Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau matut na Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 41, daw kaji 1 kaw na 13. Sumpyi dum ai agyi hte Dawi a mahkawn ga langai mi. Matsan mayan ni hpe dum ai wa gaw a nga ai. Yehowa gaw dai wa hpe kyin dut ai nhtoi e shalawt dat na wu ai. Yehowa shi hpe bausin shabran la na wu ai. Dai mungdan hta shi a pyaw sha nga lu na ra ai. Gumlau ni ra ai hku shi hpe ap kau na wu ai n rai. Ali ahti hkrum yang, Yehowa shi hpe shadaw ya na wu ai. Machyi makaw hkrum yang, nang shi a yupku galai ya na ndai. Ngai gaw, Yehowa e, ngai hpe matsan dum la e, nye a myit masin hpe shamai shatsai ya e, kaning rai nme law, nang hpe ngai shu ni ai, nga nna hpyi nga nngai. Gumlau ni nye a lam n hkru ai hku tsun nna, shi a amying mat mat lu ga, shi galoi si na rai ai kun, nga ma ai. Shi ngai hpe sa hpu yu yang, kaman ga shi tsun nga ai. Shi a myit shut ai lam matsing da nna, shinggan de pru jang, dai hpe shabrawng dat wu ai. Ngai hpe n dawng ai ni nlang hte gaw, nye a lam kahte nga ma ai. Ngai hpe n hkru n hkra ai hku amaw nga ma ai. N hkru ai ana shi hta kap nga ai rai nna, lang mi kataw yang, shi bai rawt lu na n rai, nga nna tsun ma ai. Ngai manoi nga ai, nye a muk sha ai jinghku wa nan, shi a lahtin hte ngai hpe shingdit nngai. Yehowa e, ngai shanhte hpe tai lu mawe ga, ngai hpe matsan dum nna sharawt la e. Nye hpyen ni ngai hpe n dang lu mi ai majaw, nang ngai hpe tsaw nga ndai gaw, ngai chye nga nngai. Nye a myit malang ai hta nang ngai hpe shadaw ya nna, na a man e ngai hpe tut tut tawn da nga ndai. Israela a Karai Kasang Yehowa gaw htani htana prat dingsa e a nga u ga law. Amen. Rai sa, Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.